akatswira za mulungu ankazitama kuti wafika kale, koma mwana wa mulungu Yesu anadabwitsa. Tsiku la chiweruzo wina azakoma, khalidwe lositama lichokera kwa Satana. Mzimu woyera atiphunzitsa chikondi, iwakonde wosochera kuti apulumuke. Chifunzitso cha Yesu chagona pa chikondi, ukonde mulungu wako ndi moyo wako wonse, ndi mbangu zako ndi nzeru zako zomwe, ndipo ukonde mzako monga uzikondera iwe. Chapadera ambuye atikonzera, tiyeni tigwirizane kwa Kristu wonse, tiwauze za chikondi, tikale mokondana kana tasiyana mipingo. Motero Yesu atsapeze chikondi, sadzamva dzina lina adzangopeza a Kristu. Tsiku la chiweruzo wina azakoma, khalidwe lositama lichokera kwa Satana. Mzimu woyera atiphunzitsa chikondi, wakonde wosochera kuti apulumuke. Tikamanyoza akhristu anzathu kuti ngochimwa olungama ndife, kodi timaganiza kuti mzimu woyera ndi amene amatituma? Osatheka, pakuti tidakali wochimwabe Mulungu adatikonda kwambiri natitumizira mwana wake kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma aone moyo wosatha. Tsiku la chiweruzo wina azakoma, khalidwe lositama lichokera kwa Satana. Mzimu woyera atiphunzitsa chikondi, iwakonde wosochera kuti apulumuke. Tsiku la chiweruzo wina azakoma, khalidwe lositama lichokera kwa Satana. Mzimu woyera atiphunzitsa chikondi,